Sisimiut TV-ata lokalimik aallakaatitsineranut isiginnaarluarina. Una aallakaatitaq immiuterigaavoq aallakaatitsivimmilu pulaartoqarlunga oqaloqateqassaanga. Maanga ingereerput peqatigiiffik Uummamminngaanneersut Sisimiuni immikkoortortaaneersut saamiata tungaanit ilaasortaq Per Aage Johansen, qeqqani immikkoortortami aqutsisunut ilaasoq Jørgen Peter Labansen aamma Claus Kleinschmidt aamma aqutsisuni ilaasoq tamassa. Qujan. Qujan. Peqatigiiffik Uummat nunatsinni tamarmi peqatigiiffiuvoq sinerissamilu assigiinngitsuni immikkoortortaqarluni soorlu aamma maani Sisimiuni. Joo, Peter, immikkoortortaq maani qanoruna ingerlasoq? Tassa ukiut pingasunngorunarput imaat Nuummi Ilulissannilu ataatsikkoorussamik ivertinneqarsimagami peqatigiiffik Uummatit taavalu Ilulissaninngaanniit Nuumminngaanniillu siulersuisoqarluni. Taava maanga tikeraarneqarneqarnikuuvugut. Taavalu tassa tikeraarneqarnerup kingorna, ilisimatinneqarnerup kingorna maani Sisimiuni uummatitsinnik suliaritinnikuusugut arlaliulluta imaat soqutiginnilluta takkuttalernitsigut aqutsisut maani illoqarfimmi pilersitsinnikuuvugut. Siorna aqutsisuni amerlanerunikuuvugut taava massakkut aallarteqqikkatta sisamaannaagallarpugut taakkulu sisamaasugut siullermeertumik ataatsimiikkatta eqqartornikuuarput ukioq manna aasap tungaanut suut ingerlanniarsarissanerlutigit soorlu maani illoqarfimmi peqqinnissaqarfik saaffigissamaarparput digitistimi tassa nerisaqarneq tungaatigut siunnersuisartumik oqalugiarfigitinneqarsinnaanerluta uummatiluttut akornatsinni qanoq nerisassagut mianersuullugillu uummatilunneq aallaavigalugu peqqinnartumik nerinissaq siunertaralugu. Per Aage, illit uummalluttunngorsimavutit, oqaluttuarilaarsinnaaviuk taanna qanga pilersimanersoq? Ukiut 26 matuma siorna. Tassani taamatut malugisimalerakku timikkut qanormitaava sunniussimava? Siullermik isortuuteqqaarpara soorunami inunnut allanut kisianni suliaritereerlunga taava. Ajornartorsiutigivallaarnikuuara suliniarnera tungaatigut qasujasaarama. Taava timersorunnaarlugu. Tassa sunniuteqangaatsiarpoq. Sunniuteqangaatsiarpoq. Taava aatsaat immaqa ukiut marluk matuma siorna peqatigiiffimmut ilanngukkama aatsaat soorlu misigisimavunga sassarlugu. Oqariaravit isertuussimallugu soormitaava? Taanna nappaa eqqumiilaarnermi. Ilaanni oqaluttuarisassaaneq ajorami inunnut allanut ilisarisimasunut. Suna nappaatiginerlugu. Qununarami ila isaasalerlugu. Ilinnut qanoq sakkortutigisimava taanna sunniunnera uummallulernerpit? Tarniluttarnikuuqaanga massakkuunngitsoq siornatigut ajornerunikuuvoq taarmiuataartarama. Massakkut taamaanngilanga peqatigiiffik pissutiginerullugu immaqa tassanilu paasigakku ilaqarlunga. Tassa oqaatigaat timersorunnaarlutit sulisinnaanerillu killeqalerluni, taava massakkut qanoq inissisimavit soorlu suliffeqarneq tamakkulu timersornerit eqqarsaatigalugit? Tamarmik uninnikuupput, taava førtidspensioneqarpunga. Aappassaani suliaritikkama aatsaat førtidspensioneqalerpunga. Ukiut 20 sinnerlugit pensioneqanngeqqaarpunga, taassuma immaqa qasutileraluarpaanga ukiut taamanna ikiorneqarnanga ingerlaniarnera. Taamatut aqqusaagaqarneq imaannaasimanavianngilaq, tassami suli inuusullutit ila taamanikkut taamatut uummallulerputit sulisinnaanerit timersortartuunikuunerillu taanna tassami soorlu meeraallaratta eqqaamavara timersortorujussuunikuusutit immaqa inuusuttunngornerit tikillugu ila sunniuteqarsimassaqaaq tamakku killeqalermata. Tassa qununarnermi ila qanoq ilillunga uneriataarnissaa qunugilerlugu uniinnarnikuuvunga. Tupinnaqaaq nappaa taamaattuuneq. Kilaasi imatut apererusunnarpoq ilinnut qanoq iluaqutaatigiva peqatigiiffeqarnera? Ilumut taamanikkut napparsimalluni susinnaarpiarani Kalaallit Nunaannut uterluni sussaqannginneq qanoruna imminut kisimiiginarnermik soorluli teqeqqumut imaaliartuinnarluni paasillugu amerlasuujusut naapittalerlugillu inuit assut qamuunakkut oqiliallaataasarpoq. Assorujussuaq inuusuttunnguanut allaat naapittarpakka uummatiluttut. Imaalu tapersersortissaqarpallaanngitsut. Tassunga peqataasarnerit pissutigalugu ilisimasaqarneruleriartorpit, paasisimasaqarneruleriartorlutik tamakkununnga tunngasunik uummallunnermut assigiinngitsunullu? Suu, soorlu uummalluuterpassuusut paasinarsisarpoq. Taavalu inummiit inummut qanoq atugarineqarnera aamma allarujussuusarluni tassa. Ilaasortat amerliartornerani aamma ilikkakkagut amerliartuinnassapput, taanna qujanartorujussuussaaq. Maani pulaartunni aamma issiaqataavoq Juliane Enoksen, aamma peqatigiiffik Uummatit, aamma tassunga ilaasoq, tassa paasivara uillu tassunga ilanngussimasusi. Oqaluttuaqqaalaarsinnaaviuk sooq ilannguttariaqarsimanerlusi? Nunatsinni uummalluttuunermut tunngatillugu annerusumik paasissutissanik peqannginnitsinnut allanngueqataarusukkatta, pingaartumik uanga nukissaqassuseq eqqarsaatigalugu, peqatigiiffiit allat sinerissatsinni atuuttut tapersersorneqartorujussuusarmata aamma uummatiluttut sinerissatsinni kræfteqartunilluunniit amerlanerunera eqqarsaatigiinnarlugu annerusumik paasisimasaqarnerulernissarput eqqarsaatigalugu uanga ilaasortanngornikuuvunga tapertaarusullunga paasissutissanik assigiinngitsunik imaluunniit pisariaqartitsineq eqqarsaatigalugu kaammattueqataasarusullunga. Peqatigiiffiup siunertaa ukua siullerpaamik imaat suliaritinnikut imaluunniit suliaritinngikkaluarlutik inuttut malugisinnaallugu uummammut tunngaveqartumik ajoquteqarlutik, taava tassani peqatigiiffimmi ilaasortanngorsinnaapput. Soorunami aammalu minnerunngitsumik ilaqutaasut aamma peqataasarnissaminnut imaat qaaqqusaasarlutik. Soorlu qaammammut ataasiarluta naapikkaangatta hotelimi. Taava imaattarnikuuvugut halv time, 45 minutter siulliit taakku ilaqutaasut suliaritinnikuusugut imaluunniit uummalluttuusugut ataatsimooriarluta, taava taakku 45 minutter qaangiukkaangata ilaqutaasut taavalu uummatiluttut immikkoorluta ataatsimiinneq ingerlattarlugu. Taava ukua ilaqutaasut akunnerminni ilaqutartut taamatut atuaqarnera, nalaataqarnera qanoq innersoq imminnut immersoqatigiittarlutik. Taavalu uagut uummalluttuusugut aamma akunnitsinni aamma oqaloqatigiittarluta nutaartaqarutta nutaartarput oqaluttuarluni qanoq imaat aqqusaagarnerluni, taavalu aamma uagut tapersersuulluta aamma oqaluttuartarluta suna aqqusaarnikuunerlugu. Taavalu aamma qanoq immitsinnut tapersersorsinnaalluta eqqartortarlutigu taamaaliornikkut. Peqatigiiffik Uummatinut ilanngunnitsinnut aamma pingaartumik uanga ilanngunninnut patsisaanerpaavoq. Uiga aalisartuulluni piniartuugami namminersortoq, nammineq ingerlasoq, taava allat soorlu suliffillit uummalluttut, suliffitsik aqqutigalugu taperneqarsinnaapput imaluunniit kommunimi ikiorsiissutinik pisinnaapput. Kisianni aalisartuulluni piniartuunermi pisinnaatitaaffeqannginnamik ikiorneqarnissaminnut. Taanna aallaaviginerullugu uanga ilannguppunga. Imaappa oqimaannerusoq soorlu taamatut qanoq aalajangersimasumik aningaasarsiaqarani eqqugaagami taava aqqusaakkasi oqimaannerusut? Soorunami uummatimikkut arlaatigut suliarineqarnikut taanna tamaavimmi taarigaat tarnikkut eqquinikkaassorujussuuvoq. Kisianni Aningaasatigut eqqarsaatigalugu uiga ukioq naallugu isertitaqarnikuunngilaq aamma 1 øremik taperneqarnikuunngilaq. Ima oqarfigineqarnikuuvoq illit pisinnaatitaaffeqanngilatit. Tassa Julianep oqarneratut tapersersuiniarluni taamatut ilanngullutik peqatigiiffik uummatinut soorlu ilaqutaasutut peqatigiiffissinnut qanoq pingaaruteqartigiva uummatiluttuinnaanngitsut peqataasinnaanerat tapersersuisinnaanerat qanoq tassunga pulaffigineqartigivisi soorlu ilaqutaasuninngaanniit uummalluttuunngikkaluartuninngaanniit? Tassuuna oqaluttuarisinnaavara Nuummi aallartinnikuunera aallaaviginerullugu aamma taqqavani pilersaarusiorsinnaasut arlaliunikooriaramik, ukiut arlalinngorpat massakkut ingerlallugu, oktober novembarikkunni namminersorlutik suliaqartut suliffeqarfiit imaattoq unnussiuaartillugit soorlu Danmarkiminngaanniit quiasaarinermik imaattoq isiginnaartitsisinnaasut tikisillugit taavalu neriniartarfimmi imaattoq taakkua aningaasanik akiliillutik nereqataallutik pisarput taamaalillutik massakkut kingullermik oktoberip naalernerani Nuummi taamatut iliuuseqaramik 300.000 sinnerlugit isertissimavaat siorna 300.000 inulaarlugit. Taava taakkulu oorit isertinneqartut atortussaapput soorlu ilaasortaqaterput arlaat Danmarkimukartariaqarpat taavalu peqqinnissaqarfiup soorunami akilernaviannginnamiuk ilaqutaasup nuliaasup uiusulluunniit angalaqataanissaa. Taamaammat peqatigiiffiup taakku aningaasat katersat atorlugit angalaneq imaattortarpaa, akilertarpaa. Aamma kisianni taannaannaanngitsoq aamma soorlu tarnip nakorsaanik angalatsinikuupput massakkut marloriarlutik maani sinerissatsinni imaattoq. Uagut nalaataqarnikuusugut taavalu aamma ilaqutariusut qanoq tarnikkut sunnertittarneri aallaavigalugit qanoq immitsinnut immersoqatigiissinnaanerput taamatut aqqutissiuullugu saqqummiinikkut taakkua ingerlapput. Taamaalilluta aamma ilaqutaasugut uagullu nalaataqarnikuusugut taamatut immitsinnut qanoq ulluinnarni ikorfartoqatigiilluta tapersersoqatigiissinnaanerput taamaalilluta tunngavilersorluarneqarluni. Juliane. Peqatigiiffik Uummati pilersinneqarnera siunertarivaa tassa uummalluttut aallarpat ilaqutaasumut tapiisinnaaneq massakkut. Taamanikkut uagut nalaatarput nalaatsinerup nalaani tamanna periarfissaanikuunngilaq. Massakkut periarfissaq taanna sineriak tamakkerlugu ilaasortanut atuuppoq. Taannaavorlu aamma qaammarsaassutigineqarnissaa pingaaruteqarpasittoq, sinerissatsinni uummalluttorpassuit kisimiillutik aallartariaqartaramik, qanoruna. Taannalu ilaqutaasut angalanissaannut tapiineq Uummatip akilertarmagu periarfissaq taanna atorluaqqunaqaaq massakkut ilaasortanngornikkut tapiissutaasartoq. Aamma eqqaaneqareersutut allat periarfissat, ataatsimoornerit imminnut oqilisaaqatigiinneri pisaramik, peqatigiiffik taanna aqqutigalugu. Oqilisaataasorujussuuvoq kisimiittutut misiginani, ilaqutaasunut aamma sunniuttarnermi inuusaaseq allanngortarami ulluinnaat nalunngisagut allarluinnanngortaramik taamaammat naapittarneq taanna maani piusoq qaammatip aallartinnera aappaat ila taanna aappaani pisartoq iluaqutaasaqaaq coronap nalaani uagut uninnganikuugatta kisianni aallarteqqisarneranut ilaaqqinnissaa qilanaarnaqaaq. Joo, Peter, suunuku aamma eqqartorusuttarissi tassani peqatigiiffinnguami, tassami peqqissuunissaq taanna soorunami anguniartarparsi. Kisianni suni aamma eqqumaffeqartarpisi? Tassa aamma uani Kaammattoqatigiinnermi aamma ukua imminnut immaqa pinngitsaalinerullutik pinikuusugut imaattoq. Ilagut aamma oqaluunnissaa qaa sapinngilasi, imaat immitsinnut nalligivallaarnata imaat sapiinnerulaarluta pisuttuaqatigiissinnaavugut imaat sila nuanninngikkaluartoq aneersinnaavugut imaat anertikkertarneraluarnerput taanna unammillugu qanoq unammisinnaavarput, qanoq pinaveersaartissinnaavarput, tamakku immitsinnut immersoqatigiittarnermi aamma imminut akunnitsinnut, imminut inuttut tatiginninneq annertusiartornerani piumassuseq aamma qaffakkiartornera taanna malunnartarpoq. Taava ukua aamma peqqinnissaqarfimminngaanniit iisartagaannaanngitsut kisiannili aamma ukua qallunaatut kosttilskuddinut taasartagai soorlu arlaliulluta suliaritereernerup kingorna immaqa aamma iisartakkagut pisuullutik qilusoornerit imaat aqqusaartarpagut. Unnuakkut sininnermut akornutaasartorujussuit soorlu iterattaarnermut siniffimminngaanniit pissittariaqartarneq. Imaat tamakkua qanoq pinaveersaartinnissaannut suut atorsinnaanarlugit immitsinnut immersoqatigiittarpugut arlarput arlaannik ilikkagaqarsimapput misilittaanermik taava akunnitsinni siaruattarpagut taamaalillugit taava malunnartumik aamma tamakku immersoqatigiinnermi nammineq atulernerani aamma suli eqqissisimanerusumik sinissinnaaneq taanna aamma iluaqutaasaqaaq assut. Kilaasi Joorpita oqalunnerani ilisarsarpaluttoorujussuuvutit tamakku assigiinngitsut sunniuttarneri pillugit. Suu, soorlu iterluni qilusooqqalluni nikissinnaajunnaaqqalluni. Taava ilaanni Joorpitap taakku misilittagai soorlu iisartakkanut kosttilskuddinut tunngasut nuannertaramik taavalu iluaqutaallutik. Aamma qanoruna kolesterolinut soorlu tunngasut aamma tamakku suut tamaasa eqqartortarpagut nuannertaqaaq. Suliaritinnikkut taakkua sianiuterpassuit ila quppertinnikkut sianiuterpassuit piiartaramik taavalu nutaamik aamma aallartinniaqqittarlutik. Nerisat mamaannut assigiinngitsunut sunniutilerujussuugamik inuusaatsimut ulluinnarni attuisorujussuulluni taavalu qilusoornissaat iisartakkaat peqqutaallutik qanittuararsuusarami. Misilittakkat assigiinngitsut tunniussuunneqartarput. Aammalu imaannaannginnermik nalaanikuusaq tarnikkut imminut oqilisaaqatigiinneq, tarnimi ilisimasalinnik oqalugiartitsinerit assigiinngitsunik tapersersoqatigiinneq piusarpoq, suliaritittuinnarmut sunniunneq ajorami, illoqatigiinneq tamanut sunniuttarami. Tassa uanga tassanngaannartorujussuarmik pinikuuvoq, ajoquteqaaviunnikuunanga kisianni taava ukiut 19 qaangiummata oktobarip novembarillu qaammatit taakkua ikaarsaarneranni Nuummi najugaqarluta appanniarnikuuvunga imaat allanik ilaqarlunga taava aqaguani suliartorama imaat nukillaagalluak isugutattamik kiagullunga misigisimavunga ullorlu ingerlanerani ajortikkiartuinnarlunga. Asuliinnarmik taamanikkut tallimanngornerugami taamatut imaattornera, misigisaqalernera. Taava arfininngornikkut sapaammilu nakorsiarartarsimagaluarpunga nuliara ilagalugu kisianni taava angerlartitaaginnartarlugu. Taava tassa ataasinngornikkut illutsinni qaliani iterlunga imaat malugalunga taarsuup iluanut pulasarattaarlunga tammartarlunga. Taava nateq imaat anguniarsaralugu kasuttorama ammut. Taava nuliara qummuka oqarfigalugu toqulerpunga. Taava Ambulanceni sianerniaraluartoq oqarnikuuvunga naamik angumeernavianngilanga, taxarniarta. Taava taxanik Saanamukaratta taanna arfininngornermi sapaalluni nakorsiarattarnikuunermik imaat, nakorsamut nakorsiarfiginikuusaraluamik ilaanni iserluta imaat tupattorujussuugami immaqa isikkora ajorsimagaarmat. Ugguuna tunnukariarluni, qungasimatut ima akornanni tooraminga annernartorujussuugami taava alarmi tooramiuk. Portørit rullestolerlutik takkukkami taava, pinartumik ajoqutillit inaannukaasimavaanga imaat. Tappikungalu ineeraarannguami innartikkaangalu uanga silaaruppunga. Taava tassa ullut 13 silaqanngilanga, imaattoq. Toqu uumanerullu imaat ikeraniillunga sunaaffa tyssukuusarsimallunga taamanikkut nassuiaartippunga kingusinnerusukkut. Taamani Arctic Ingeniørimut atuarlunga Lyngbymi. Atuarnitta nalaanni qasusalerpunga. Isigisakkalu ajortittarlutik. Taavalu toqqusaarlullunga puallullungalu taamatut uteqattaaginnaavissaq isumaqarlunga nalinginnaasumik napparsimallunga. Taava kisianni ajortikkiartuinnaavillunga aqqusineq soorlu ikaarniarukku qeqqani uneqqaartariaqarlunga. Majuartarfiit marluk allerukkit qasuerseqqaartariaqarlunga. Ataasiarlunga illariangajappunga utoqqaap rullatorertup qanormaa pisuutillip qaangeraminga. Tassani aatsaat takuara ajortoqartoq. Siornatigut malugisimasaqarnikuunngikkaluarpit taanna sioqqullugu? Suu, malugisaqarnikuunngilanga. Danmarkimut angunneqarsinnaannginnama King Airimut imaattoq, Aleqama ilagisimavanga Islandimukaasimavannga. Taavalu Islandimi Rigshospitalimi sakiaga una imaattoq ammariarlugu uummatiga qulaarsimavaat imaattoq. Uummatima qiversertua saamerleq nukillaarsimasoq, bakteerissanik. Taannalu Islandimi pilattaasut uippakajaarnermik misiliutimik tigusinngitsoorsimagamik imaat paasineqarnikuunngilaq suut bakteerissat pineqarnersut. Kisianni pasisarpaat, lungebetændelse bakteria tassunga unilluni nukillaartitsisimasoq. Taamanikkut, mekaniskimik tassa uummatima nammineq innaallagiaqarneranik ingerlasumik ammartarluni, matusartumik ikkussiffigisimavaannga. Taava tassa ikkutereeraluaraat, silattortinnaveersimagaminnga. Taava aatsaat tassa, ullut 13-inngortut silattujallappunga telefonimik tunineqarlunga. Sunaaffa imaattoq. Taamanimi ajortikkama imaattoq nuliara naartugami. Taavalu tassa Islandimi suliaritittunga imaattoq panissaarsimavunga. Tassa angerlalerlunga, billetsit tigoriarlugu Kalaallit Nunaannut sommerferiartussaallunga, nakorsamit oqarfigitippunga, naamik kilaasi unittariaqarputit. uagut oqaannarpunga Kalaallit Nunaanni nakorsaqarpugut aamma naamik ajornavianngilaq. Taava kinguninnguaq ajorteqqippunga, qanoruna. Synsfeltera siuninniittut isigisara taartuinnanngorami. Sunaaffa uummatip pumpefunktioniap aammik ajattaanera sakkukitsuararsuanngorsimasoq. Soorlu puakka iluamik ingerlajunnaarlutik, immaqqalerlutik, tartukka iluamik suliunnaarlutik. Aap, uummatip aammik ajattaanera sakkukingaarmat qaratsannut qanoruna. Iluamik aammik piunnaarami isigisara matusimagaa sunaaffa. Taava sinaani isigisaqalaarlunga pisukkaangama imaaleqqallunga pisuttarlunga. Taava unitsikkaminnga Gentofte aamma sygehusiugallarmat. Taava paasineq ajuleqqaaramikku sunersunga. Isumaqarlutik puakka ajortut. Taava Herlev Hospitalimullu uteqattaartikkaminnga ambulanceniluunniit naamik uanga taxaqattaarlunga aamma. Immaqa scannertillunga qarasaraga aamma ajornersut misissorlugu. Taava Gentofte sygehusimi aasiit misissunnguatuaraannga aasiit. Uummat scanneramikku imaat misilillugu takunnarlugu qanoq innersoq puakkalu. Takoriataaramikku uummat sakkukitsuararsuarmik ingerlasoq. Aqaguani ingerlaannaq Rigshospitaliliaappaannga taamani. Taavalu misilikkaluarpaat uummat medicininik sakkortusisarniarlugu kisianni iluatsinnginnamikku. Taava suli ajortikkiartuinnarlunga. Annaassinnaajunnaarmannga taamatut nakorsaq oqaramik. Taava ikiorsertariaqarlungagooq. Taava uummataasaleqqaarpaannga, kunstig hjertemik atilik, HeartMate 1-imik atilik. 10 til 15 procentiinnarsorsimagami qanoq aammik ajattaanera taavalu allerujussuarsimalluni. Kardiomyopati stadie 4-aanerarpaat. Taanna maskiinanaaraasannguaq taasara aatsaannguaq ajoraluartumik sapaatip akunneri pingasuinnaat atavoq. Tassa Nuummut utertitaareerlunga Islandiminngaanniit suli Sanamiillunga imaat, qanoq asiuttoornissamut, marniliuttoornissamut makku assigiinngitsut iisartakkat ingerlanneqarneq Kangersuarmi pisuttuartillunga Sanami imaat, pilattaaviup tungaanut kiileramik takanunga pisuttuarnikuullunga ininnut uteqqillunga Kangersuakkut soorluli maanna sakissakkut panarsuarmi imaat anaatillunga annernangaarmat soorluli. Taavalu taanna panarsuaq soorluli sakissannik uunga imaaliortoq. Sunaaffa taanna Islandimi ikkutaat imaat qiversartuusaarannguaq katattoq. Sunaaffa mersoramikku ikkullugu imaat, asiunerup bakteriaanik imaat, ujaluat akoqarsimasoq. Taamaalilluni taakkua asiunerup bakteriaata ujalu taanna imaat nerillugu maskiinaaraasannguaq taanna katattoq. Taava tassa ilungersoraluarlunga imaat, eqqarsarsinnaaneq ikkalingaarmat, makkulu Kangersuarmi nakorsat peqqissaasut saneqquasut eqqarsarsinnaanngilangaluunniit kalerrissallugit ajorpunga. Aatsaat qummukarlunga imaat siniffinnut innarama aatsaat allunaasaarannguaq nusullugu. Taava tassa taamanikkut paasivaat, taanna atortoq katassimasoq. Uummataassaavoq, Amerikamiugunarpoq sanaajuvoq, HeartMath 1-imik ateqarpoq. Uummatip qanoruna, uummapput sisamanik ineeraqarami taamatut oqaatigiutsigu. Taava isuanut slangersuappaa ikkullugu. Ajatsigaangat taava taqarsuarmut, puua taqarsuarnut isertillugu. Taava aappaa slangip ingerlaqqittussat timimut. Taava taakku suliarineqarneranni naanniitikkamikku. Uanngaanniit uunga qalasera ilanngullugu iluarsaallugu. Taava taamani mamissimagami taanna slangi aappaa naammat iluani. Taava pilallugu piiaqqaarlugu aamma. Qanoruna, sivisunaarsimagamik tuulaalersimagaluaramikku. Suu, taanna piiaqqaarlugu. Tassa taamani uummataasa ikkukkamikku eqqaamavara 18. juuli. Ilaquttakka tikipput taava ammukaakkaminnga ataatama tassami inuulluaqquaannga. Taannaana sioqqullugu aamma imatut peqqusaanikuugama soorlu toqussagaluaruma testamentiliornikuunersunga aperinikuugamik. Testamentiliorqugaminnga. Taava artulerakku, taava taamani Jens Christ qanormaa palasi kalaali tappavaniittoq oqaluttuarissavakka illit allalaarniariit taamani testamentiliaraa palasi. Peerutissagaluaruma. Tassami tamakku aqqusaagassat tai. Tassani uummataasaqarninni soorlu aamma unami timima isigigamiuk uummataasaq marnertut qanoruna. Uannut eqqussaanikuugami. Imatut angitigaaq uummataasaq taanna taavalu slangi marluk taavalu qanoruna. Computereqqamut ikkuttut batteriinut. Kisianni angallassinnaavara taamani uummataasaq illoqarfiliarsinnaavunga. Batterii marluk qanoruna. Taasarpaat pistoolilerlunga marlunnik. Taanna ajunngequterujussuuvoq utaqqinermi angalalaarsinnaaneq kisianni qimaqqusaanngivippoq qanoruna. Eqqaaniittussaavugut Rigshospitalet eqqaani. Taava taamanikkut utaqqinera tamaat kalaallit peqqissartut illuinniittarsimavunga. Soorunami artornaqaaq imatut pisinnaajunnaariataarluni. Toqorartullu akornanniilerluni. Taakku afdelingit marluk qanikkamik kræftertut uummatiluttullu etageqatigiusakkamik. Ilaannikkut atortariaqartaratsigit kræftertut inaat taavalu uuminnga ineeqqaminngaanniit mikinerulaarput ineeqqat. Ilaannikkut pingasut siniffiit gangimi utaqqisut utoqqaat tassami inuppassuit aqqusaarfigamikku. Gangimi inissitaalluni ajorneruvoq qulliit ikumajuaannartuugamik. Tamakkulu aqqusaagarpassuaqarpugut soorlu utaqqinitsinni suu. Rigshospitalimut paasiniariarlutik Rigshospitalimukaattussanngorlunga aalajangerput. Taavalu Kangerlussuarmukaateriarlunga taava immikkut timmisartuaqqamik tiatseeqqamik inniminniisoqarsimavoq taava tiatseerakasimmut nakorsamik peqqissaasumillu nakkutigineqarlunga Danmarkimukaappunga. Taava nuliara panissaaqqammernikuulluni imaattoq. Nalinginnaasumik timmisartorsuarmik malinnaallutik. Taava tassa unnukkut Rigshospitalimut pigama qanikkut qanoq aqajaqqamut tungaanut assiliivik imaattoriarlugu takanuuna uummatima tungaanut sangutikkamikku aqajaruup qummut ajaatigalugu taava uanga nammineq isiginnaaqataavunga taamanikkut. Imaattoq uummatima iluani taakku ujaluusimagaluartut taavalu taassuma maskiinaarannguup ikkuffigisimasai imaattoq erfalasuinnaat sequmissimalluni ikkuffia tamarmi. Taava tassa taamanikkut kalerritsippunga, taamaattuleqqinneqarsinnaanngitsunga taavalu aamma soorlu Puulukip uummataata qiversartuanilluunniit taarserneqarsinnaanngitsoq. Allatut ajornartumik inuk allap toqunikup pikuanik ujarlertariaqarlutik uanga uummatima qiversartuanut tulluartumik. Taanna malitsigalugu nunani avannarlerni qerititsivinni ujarlersimapput imaattoq. Naammaguttumik ujarlerlutik. Taava tassa ullut tulleriit pingasut ullaassakkut pilatsinnissamut piareersartittarpunga assigiinngitsut ikkussorlugit, pilattaajammukaatillunga taavalu suliluunniit ilisimajuinnaartinneqarnanga piiaqqeriarlunga qummukaatseqqittarlunga taanna nassaarisaraluaq tulluanngimmanngooq takivallaartoq, amippallaartoq tamakku assigiinngitsut. Soorunami nakorsat nalilertarpaat susoqassanersoq. Taava soorlu Joorup Piitap oqarneratut qanoruna. Avannaani aamma nakorsarpassuit suleqatigikkami Europamilu. Sumi tamaani nakorsat tamarmik immaqa imminnut nalunngitsut aamma suleqatigiittarput. Taakku kisianni pingaarnerpaapput blodtype, vævstype. Taakku immaqa pingaarnerpaapput qanorlu immaqa uummatip isikkua, taqarsuit isikkui, naleqqunnersut immaqa taakku misissoqqaarnerusarpaat. Uummatitaartussat ventelistemut ikkunneqarunik tassa programmi aallartereertarpoq. TX-program. Ukiut qassit tungaannut. Uku angusimaneri ersiinnartarput soorlu. Aallaqqaammut soorunami akulikinnerupput kontrollertinnerit uummat ikkussaat naleqqussartussaagami. Imaluunniit uanga timera tassunga naleqqussartussaagami. Timima illersuutaata, qanoruna. Marnertut isigiunnaarnissaata tungaanut, qanoruna. Iisartakka nalimmassartaramikkit. Imatut pilersaarusiullaqqitsigipput. Suu uummammik qanoruna. Inummik toqusoqarpat akuersisimappallu atsiorluni soorlu donorregisteritut. Taava taakku iluaqutaasorujussuusarput donorregisterimik toqusut ingerlaannaq systemimut ikkuttaramik. Taava taanna toquppat taava uummataa illersorniarlugu inummut allamut ikkunniarunikku 4 tiimit iluanni pisussaagami. Tassanngaanniit taava sianerfigitittarpugut uummatilertittussat immikkut mobileqartitaasaramik. Taava uanga taamani sianerfigitinngilanga aseruttooqattaaginnaavikkama sengeafdeling, hjertetransplantation sengeafdelingianiillunga. Taava ataatsimiissutigigaat sussaneraannga qanoruna. Antibiotika sakkortuut tamaasa immikkoor misilittaraluarlunga aseruttuuinnaavikkama qanoruna. Ilungersunartorsiuleqqasunga. Taava tassa pingajussaanik taamatut misiligaluarlutik nuliaralu nakorsaanerminngaanniit oqaloqatigineqarpugut taamanikkut ullut tulleriit nassaartoqanngippat taava tassa ikiorneqarsinnaannginnama toqutiinnartariaqassasunga. Toqutiinnartariaqassasutit? Suu. Taava tassa Taamanikkut. Taamatut kaleqqitsilluni ajornikuuvoq. Kisianni qujanartumik tassa Norgemiugunarpoq, Norgep avannaatungaani inuallat pikua nassaarisimavaat taanna tulluutingaarmat uanga uummatinnut taanna ikkunnikuuaat. Taamanikkut sakiaga ammaqqariarlugu uummatigalu ammaqqillugu imaattoq. Taanna qiversartoq ikkussimavaa taavalu bakteerissanik ajornartorsiuteqarneq taanna atuutereermat uummatima ilua tamaavissuat kiliortorsimavaat saleqqissaarlugu arlaatigut bakteeriaqaqinammat taavalu matoqqillugu. Taamanikkut aqaguani itertitaagama kaatupinnaq. Ingerlaannaavillugu malugivara imaat sorluli oqiliallannerujorujussuuvoq iluaniileqqissimallugu. Taava tassa sunaaffa ini 12 tiimit missaani imaat suliarisimagaannga tamaat qiveqqillugu 12 tiimit missaani. Tassa aqaguani 14. saalimut qummukaateqqileraanga Rigshospitalimi kapigaminnga imaattoq kapuummik. Taavalu qummukaallunga init. Aqqutaani uanga silaga malunnarsiartuinnarluni qiimmavataaqqallunga. Taamani uummatilersippunga juuni 9-ani 2006-imi. Ukiut tassa aamma kunngulaareerpunga aamma. Qujanartumik tassa Ajaga oqarnikuusimagami qujanartoq toqusoqarsimasoq imaallaannguaq kilaasi uummatitaarpoq. Taava taamanikkut naluara qanoruna. Qallunaat Nunaanni isertuussaagamik, uummammi tunniussisut tamakkulu piumagunikku. Suu 4 tiimit iluanni piareersarneqartarpoq taavalu ammukaateqqillugit, ammaqqillugit, piigassaat piiariarlugit, ikkussugassaat ikkussorlugu. Kingunerani uummat taassuminnga aqutsisut nakorsat arlaliusaramik amerlasuut ikkussisut. Taassuminnga aqutsisut uummammi suliarinnittup atia nalunngilara kammalaatigisarpara. Soorluli uanga elektrikerioriarama soorluli vaskemaskiinanngooq afløbimut pumpia soorluliu taamatut taarsigaangama aamma nammineq uummat taamatut taarsertarai. Aamma tamakku qimmassaalluartaramik nakorsat. Ai, tassa. Kisianni uummatilersereerama DNA-kkut misissorneqartaramik. Tassani paasitinneqarpunga anaananninngaanniit uummalluutigineqartut ilaqutariinni tassanngaanniit taavalu ataatama aqqutaa ilaqutariinni uummalluutaat ataatsikkut tigummisimagiga taavalu tassanngaannaq ajorteriataarlunga. Nakorsat oqalukkaluarpaannga, qanoruna. Kilaasi immaqa nalinginnaasumik uummatiliigaangatta, utoqqaanerusarsimagami immaqa soorlu taamatut ikiortittut. Nalinginnaasuminnga ukiut tallimat uumasarmata aamma uanga oqarfigaannga. Kilaasi ilimagissavat ukiut immaqa tallimaannaat uumasinnaagavit. Aa, taamanili soqutigivallaanngilara massakkut. Aamma suli taamatut ingerlarsorusaarpunga. Nammineerniarsarivunga. Suliniarsarivunga. Suu, qanoruna. Ullut tamarmik tunissutaapput taamatut oqarluaannarani. Ininnut eqqummannga siniffik tamakkerlugu nuliara angajualu imaattoq. Parkini tungaanut isikkueqarami inera. Takusinnaallugu idrætspark. Taakkunga isiginnaarlutik eqqukkaangalu saakkaminnga. Aliasuppassuataartut asingerlutik uanga qiimangaarama. Oqaluullugit: Suisi? Sooruna aliasuttusi? Uanga trommertuusaalerama trommertu. Taava tassa taamatut uani massakkut decembarip aallaqqaataani massakkut tassa ukiut 19-inngussapput. Taamatut inuunera qaamasumik aallarteqqimmat. Naak taamanikkut ikiaroornartoq morfinip taamatut qiimatikkaluaraanga. Taamanikkut kalerrinnikuugatsigu immaqa ukiut tallimat arfineq-marluk taanna atasinnaassasoq. Taava taamanikkornissaanut nalilersoqqittariaqassasoq qanoq iliorneqassanersunga, nassaarsinnaassanersoq imaluunniit qanoq taartissaanik. Kia tassa tupinnaannartumik massakkut ukiut 19-inngulerpakka taanna atorlugu. Kingornatigut suliarineqaqqinngilatit? Tassa kingornatigut suliarineqaqqinngilanga. Una ajoqutittut uanga atugarilernikuuara immaqa aqqusaakkakka taakku ukioq ataaseq sinnerlugu misiginikuusakka PTSD-tut atuutilernikuugamik sakkukinnerulaartunik taava qanoruna soorlu aqilinikuullunga misigissutsikkut, qulumapallaarunnaarlunga immaqa. Taava ilaannikkut soorlu filmeraangama nalunngikkaluarlugu filmi isiginnaarlugu tamakkulu isiginnaartittartut ilinniarnikuusut qiasuusaartut kisianni tassa uanga qiasariaqartarpunga. Taamatut nanertisimaneq takkuttarami. Kisianni aamma iluaqutitaqarpoq soorlu nammineerniarani soorlu qanoq iliuuseqarnissaq taanna. Nammineerniartuuvunga soorlu nammineq iisartakkakka aquppakka amerlagaluartut. Taavalu suliffeqarpunga, elektrikeritut sulivunga. Suligaangama soorluli tummarfissaqarlunga nalunagu sussananga. Qanoruna, imminut upperalunga. Taava soorlu suliunnaareeraangama soorlu qanoruna, eqqarsaatit tamakku takkuteriaannaallutik. Tamakkulu taava peqatigiiffiit uummammi uummatit takkummata tassa paasinarsivoq uummatiluttorpassuusugut. Kia kingornatigut piffissaq ilaatigut ajornartorsiutigilernikuugaluarpara uummatiga alliartorsimasoq. Taamaalillunilu aamma timinnut aammik tunioraanera aamma unamminarsilluni annikippallaarluni. Iisartakkatigut imaattoraat kisianni taava saniatigut nakorsaq taassuma pigamiga illit nammineq iliuuseqanngikkuit aamma iisartakkat kisimik suliarisinnaanngilaat, illit nammineq aamma timi atorlugu iliuuseqartariaqartunga. Taamaammat imminut pinngitsaallunga suleqatigisara ataaseq imaat badmintoneqatigisalernikuuara taavalu arpattarlunga. Aasakkut imaat arpaatinik skuunik ukiukkut sisoraatinik. Taava taamaalilluni ukiut pingasut ingerlaneranni uummatima angissusissaanut ateqqinnikuuaa taavalu iisartakkat ilaat aamma annikilleqqillutik. Aamma unamminartumik ilaginikuugamikku taamanikkut angerlarama 57 kiluinnanngoqqagama. Taava tassami saluttuararsuugami nuliama puallarsavataarnikuugami proteindrikki, punnilersuataartarlugit ilerisakka. Aamma killutugaatigut kigusinnerusukkut ilaasa unammillerniarput. Taakku sumi tamaani orsoq pinnguartoq ilaa. Taava massakkut tassa suli imminut pinngitsaaliillunga eqaarsaarneq ingerlattarpara. Per Aage aamma suliaritittarsimallutit eqqaavat, qasseriarlutimmi taava suliarineqarpit? Marloriarlunga suliaritereerpunga. Siullermik 1995. Taava 2018 massakkut. Suliaritinnerpit kingorna qanoq sunniuppa, pitsannguallassimaqaat? Ilaa, naassut. Soorlu pioranngoqqillunga. Taama misiginartarpoq. Taannami eqqaareerikkat soorlu sulisinnaaneq killeqalernerat, timersorsinnaajunnaarnerit tamakkununnga periarfissaqaleqqippit imaluunniit qanoq tassami killeqarput suli? Aamma taamaasioqqissinnaanngiinnarpunga taakkununnga. Kisianni pisuttuarnerulerpunga. Kigaakkaluamik piginnaanera alliartorusaarpoq. Siullermik suliariteqqaarama 10 kiloluunniit kivissinnaanngilara. Massakkut kivissinnaavara immaqa 20 kilo. Tassa suliarineqarnerit iluaqutaangaatsiarsimavoq. Assut iluaqutaavoq. Iluaqutigivataarpara. Ulluinnarni inuuninnut qanoq pitsannguallaataatigiva? Soorlu oqareersunga soorlu pioranngoqqiinnarpunga. Tassa taama pitsaaniarulertigaara. Qasujaannginnerulerlutillu? Suu, qasujaannginneruvunga. Siornarnerminngaanniit. Siunertaralluinnarpaa taamatut aqqusaagaqarnikuusugut ilaquttagut ilagalugit, pisuttuaqatigiissinnaaneq imaat aalajangersimasumik piffimmut pinerit tamaasa pinngikkaluarluta kisianni pisoqatigiinnitsinni aamma timerput allatut atornerani aamma eqqarsartaasukkut immaqa aamma pituttorneqarnerput annikinnerusutut misiginarnerulertarami taamaalillunilu aamma issiaannarluta immitsinnut isigaluta oqaloqatigiinnerminngaanniit anninneqarsinnaasut, eqqartorneqarsinnaasut oqinnerusutut misiginartarlutik. Isumaqatigiittarpugut Facebookikkut soorlu saqqummiutilaarlugu, soorlu arfininngornikkut ataatsinut imaluunniit sumilu naapissanerluta isumaqatigilaanngualaariarluta taava timmisartoqarfiup ullunnit tungaanut aallarsinnaavugut imaluunniit isumaqatigilaarluta sukkut pisussanerluta illoqarfiup iluani. Taanna pigajunnerusarpoq taamatut. Tassa kikkulluunniit ilaasortaanngikkaluit aamma uummatimikkut ippigusuutillit suliarineqartussat suliarineqareernikut tamaavisa tikilluaqqusaapput, ilaasortanngoqqaartariaqanngilaq. Pisoqatigiinnermi tassani aamma maani immikkut Facebookeqarpugut. Pisoqatigiittoqarnialertillugu kalerriortuisarpugut Facebooki aqqutigalugu qaqugu sumi naapissanerluta. Taakkua aqqutigalugu immitsinnut katersortarpugut pisoqatigiinnerillu ingerlasarlutik. Immaqa nalunnginneqalaalereerami tamanut ammasuusarpoq. Taava isumaqatigiinnikkut ataatsimoornerusarput. Soorlu Joorup Piitakkut ilaquttanilu. Soorlu ilaquttat aamma ilaasaramik. Imaakkami pisoqatigiinneq uummatiluttunik sakkussaagami pingaartorujussuaq, nalinginnaasumik inooqataajartoqqinnissamut sunniutilerujussuusarami timip piginnaanngorsarnissaanut taavalu suliaritissimanermi saarngit mameqqinnissaannut pisunneq aqqutissaalluni, taavalu proteineqarluartunik nerineq aamma taakkua aqqutissaasaramik paasissutissarpassuit tamakkua assigiinngitsut peqatigiiffimmi pissarsiarisarpagut, taamaammat ilaanngitsut tikilluaqqunaqaat. Taavalu aamma soorunami pinngortita avatangiisitta isikkua aamma taanna tarnitsinnut aamma immersueqataasarluni. Illit taanna qanoq iluaqutigitigisarpiuk pisulaartarnersi? Uanga akuttugaluarpoq pisoqataasarnera kisianni nuannarisorujussuusarpara qanoruna. Soorlu oqaloqatigiilaarneq, misigisimasat assigiittut, iisartakkasuut, oqallisissaararpassuupput, uanngortarput, soorlulu qatanngutitut tupajaat isigilerlugit soorlu pisoqatigiinnerup nalaani illaqattaalerluni. Pisunnerup aallaqqaataani immaqa nikallungaqqaalaanngualaariarluni taava angerlamut apuukkaanni qiimmaallassimalluni taannartaa assut iluaqutaasarami. Soorlu ataasiarnata pisoqatigiikkaangatta taamatut eqqartukkat aamma annertusiartortarput ilaatigut kimeqarnerusarlutik immitsinnut taamatut sunnersinnaanerput imaat akunnitsinni qaffakkiartortarluni malunnartumillu iluaqutaasarluni immitsinnut tatiginninneq qanilaassuseq taanna annertusiartortarpoq. Nuannersorujussuusarpoq akunnermi pisorujuujutaa oqaloqatigilaarluni, eqqaasaqalaarluni susimavunga, susimavugut ilaquttat susimappat oqaloqatigilaarneq taanna pigavittarujussuusarpoq pisoqatigiinnerup iluani. Taavalu aamma pisinnaassuseq qaffakkiartuaarnissaanut pisoqatigiittarneq taanna pingaarutilerujussuuvoq nalinginnaanerusumik inooqqilernissaq anguniarlugu, taamaammat pisoqatigiittarnerput taanna ingerlasarpoq, ilai siusinnerusarput, ilai kingusinnerusarput, ilai sukkanerusarput. Nammineq sukkassuseq atorlugu ingerlarujoortarpugut. Taamaammat kikkulluunniit pisoqatigiinnissamut taakku tikilluaqqusaapput. Ikilisarpugut, amerlisarput, aamma corona nalaani ikilinikuupput, neriuppunga amerleqqissasut. Naggataatigut apeqqutigilaarlara tassunga peqatigiiffik Uummatit maani Sisimiuni immikkoortortaanut ilaaniaraanni qanoq iliortariaqarpa? Arlatta arlaatigut naapitsisarput, naammattuaartarput, arlaannik ajoqutilik imaluunniit suliaritissimasoq pilersaarutaanngitsumik, ilai arlallit ullorminngaanniit ullormut imaat taamatut nappariataartarnera malunnartarami, taava tamakkua arlatta tusarsimagaangamigit qammartarpagut, imaat peqatigiiffimmi taanna qaammatip aallartinnerani marlunngorneq siulleq naapittarnigut, taakkua taavalu pisoqatigiittarnigut ullut arfininngornikkut marluk qeqqa tamakku anngunniarsarisarpagut. Taava soorunami taakkua takkutsiniarnissaat tupinnanngitsumik oqimaattarput, ukua aamma imminnut taamatut nassuerutiginissaq aamma oqassalluni allanut imatut nalaataqarpunga, imatut ajornartorsiuteqarpunga, aamma taanna nammineq misiginikuuarput qanoq avammut suaarutigissallugu qanoq artornartigilersoq. Taamaammat nalunngilagut imaaliallaannarlutik immaqa takkunnavianngillat immaqa soqutiginnikkaluarlutik. Taamaammat taanna pingaartarpoq arlaleriarluni naapikkaanni imaat kaammattuineq, qammaaneq. Tamatta taanna sorsuutigigunarparput inuit nalaataqartut amerlanerusut takkutsinniarlugit. Peqatigiiffik Uummatit Facebookeqarpoq. Tassuuna ilaasortanngortoqarsinnaavoq akiliineq, ukiumut 100 kroneqarpoq. Taava taanna aallaavigalugu tassa periarfissat taakkua pisinnaatitaaffiusut ilaasinnaanermut tunngasut, soorlu ilaquttatut ilaasinnaanermut tunngasut ammaanneqartarput aammalu pisussanut assigiinngitsunut qaaqquneqarneri pisarlutik. Iluaqutitalerujussuuvoq, taamaammat kaammattuinaqaaq aamma sinerissami illoqarfinni allani aallartitsinissamut peqatigiiffik Uummatit pikkorikkami ilaasortat taakkua ingerlatereernikut ornigullutik soqutiginnittoqarsimatillugu aallartitsiniaasaramik. Taamaakkami maani aallartittoqarnikuuvoq immikkoortortaqalerlutalu. Qutsavigaassi peqatigiiffik Uummatit Sisimiuni immikkoortortaaneersut Claus Kleinschmidt, Jørgen Peter Labansen, Juliane Enoksen, aamma ilanngullugu qutsavigissavara Per Aage Johansen siusinnerulaakkut aamma uani issiaqataasoq. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorpoq, qujanaq isiginnaaravit.